맞춰가는 일들이라고 보거든요. 거의 말할 수 없는 것만 공항을 내비치고 Добрый день, дорогие друзья, я Джатраев. Вот у вас Айдос Уха, золотого голоса Байдалса. Аклимки, Беди Суэль Талда, 97-й салмах торжести, автопосетки Игоря. Алимхан Сыздыхов, Шымкент қаласы. Аклимге шақырлады. Қорған шақырша, Алматы облысы, Тұрсынов Алмас, Маңғыстау облысы шақырлады. Жолдың басының егері Асхат Дүлмұхамедов, Алматы облысы.